Azul, ḍemɛeɣ a wen-id-xedmeɣ yiwen srid neɣ en direct akkagi zdat tneqlet anda d-rziɣ bac ad kkseɣ tibexsisin, meɛna yekkat ugeffur, yekkat ugeffur fell-i bezzaf, donc ffreɣ seddaw ttejra-yakini, ttrajiɣ ad tɛeddi tallit. Voilà. Donc akka, a wen-d-ssekneɣ kan kra n tbexsisin i d-kkseɣ. Voilà. Hanta tbexsisin i d-kkseɣ dakini i tebḥirt-nneɣ. Donc kan akka rapidement. Yekkat ugeffur mliḥ. Rewleɣ-d. Ruḥeɣ-d ad kkseɣ tibexsisin. Akka tettwalim dakini. Kkseɣ-d quand même, bon. D aɛenqiq dakini ɣur-neɣ. D Si Ḥend Waɛli. Mi yekkat ugeffur, yekkat, yekkat, yekkat ugeffur. Yeɣli-d di teswiɛt. Ẓriɣ ça va se dégager dans quelques instants. Ça va se dégager, ça va se dégager. Mi yekkat ugeffur. I am singing in the rain. Akken ttɣennin akken les Anglais, xedda, xedda, amek yekkat ugeffur. Aql-aɣ deg ubrid n Ṣṣaleḥ. Voilà. Ẓriɣ ara ma tettwalim-d amkan akkenni. Tettwalim-d la connexion ma d lɛali-tt neɣ xaṭi. Voilà. Yekkat ugeffur mačči d kra, hein? Walit. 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 I am singing in the rain. Voilà. Ama teṭṭef, nɛawed. Voilà. L'image, elle est floue, floue, floue. Flou. Flou, flou, flou. Voilà. Nḥedded sin. Tezgeḍ. Han. Taqecwalt. Twalin taqecwalt. Voilà. Taqecwalt. Qqaren-as taqecwalt. Twalim dakini yella uɛenqiq, tella tjeggaɣt, aɛenqiq akked tjeggaɣt. Voilà. Mi ageffur yekkat, yekkat, yekkat mliḥ, ẓer amek ara s-rewleɣ. Tetteddu dinna classe ɛla kulli ḥal. Tetteddu dinna classe. Mbeɛd ad ruḥeɣ ad kemmleɣ tibexsisin anda nniḍen. Voilà. Voilà, voilà, ad d-twalim nekkini, hata. Rziɣ-d ad kkseɣ kra n tbexsisin, yewwet-d ugeffur, mačči d kra. Yewwet-d yiwet teswiɛt, une averse de pluie, vraiment, atan tɛedda ar tamayin, mais mazal dakini ɣur-neɣ. Ar d asawen, il faut attendre akka waḥed 5 minutes, 5 minutes, le temps ad tɛeddi, umbeɛd ad wen-id-ssekneɣ dakini lɛerc, lḥaṛa ufella akken s-neqqar. Voilà. Nebder dakini. Wac ad aɣ-yebdel même le système akini, ulac ad yuqem. Wala ur d-kecmen ara, ulac ur d-kecmen yid-neɣ. Oui. Voilà. Yekkat ugeffur, yekkat ugeffur. Tameddit-agi, ḥadret ad tettum, ad d-nawi ɣef Ɣuraya, ur d-nqeddem Ɣuraya d acu-tt. Ad d-nefk des renseignements fell-as, d acu txeddem, anwi Crif Mellal-ines, bɣiɣ ad d-iniɣ anwi d le président-ines, anwi d, voilà, ẓriɣ amek i qqaren nekkni zik. As-yini anwi d président français, yeqqar anwi d président français, as-yini anwi d Ccadli-nsen, anwi d Ccadli n Fransa. Akken zik i neqqar, tuqṣer, ha. Donc, voilà. Hata, tekkat dayen waqila qrib ad tɛeddi. Ça se dégage, ça se dégage ar tama-agi, mais mazal dakini. Donc, yekkat ugeffur. Voilà. Wagi qqaren-as amagraman. Twalim dayen akini. Qqaren-as amagraman. Amagraman akini, ruḥet ad twalim yiwet n vidéo, xedmeɣ-as i Ḥaǧ Waɛmer, n taddart n At Wizgan. Yettṣwan, yettdawi zik, yettdawi akka s teḥcicin dinna. Ihḍer-aɣ-id ɣef les vertus n wagraman i d-isekkaren akka un peu partout. Am agraman, imi ara teẓḍeḍ, ad teddzeḍ, ad teddzeḍ, umbeɛd ad teẓḍeḍ. Ad teddzeḍ, umbeɛd ad teẓḍeḍ. Umbeɛd yetteffeɣ-d, yesɛa des valeurs curatives, ladɣa leǧruḥ. Leǧruḥ yettuqam, yettdawi mliḥ leǧruḥ umagraman. Ad twalam akka d-yettemɣay deg ubrid kan, ad d-tafem amagramin un peu partout, voilà. Ata, wagi amagraman. Donc, ça a des valeurs curatives importantes i leǧruḥ. Win yesɛan leǧruḥ, win yesɛan taḥebbet, win yesɛan ayen, ad yeṭṭef azegzaw-inna, winnat umagraman, ad t-yeddez, ad t-yeddez, ad t-iger daxel dans un tissu, ad t-yexdem am tculliḍt, am tculliḍt, ad yeẓmi, ad yeẓmi aman-nni umagraman. D aman-nni umagraman i yettdawin. Voilà. Donc, ma tebɣam ad teẓrem la valeur n kra les plantes yettilin nekni dagi i tmurt n Leqbayel. Ma d zdat-inna tettwalim, tagi d tabelluḍt. Attan tbelluḍt nniḍen. Ma ar tama-yakini d taslent, d taslent, ad tettwalim, d taslent tamecṭuḥt, ur d-tebbiḍ ara mliḥ. Je pense d ayen qrib ad iɛeddi, mazal ciṭuḥ, iɛedda ara ugeffur. Tsellem-d i Rose. Obligé ad nerǧu akkagi le temps, nwali ayen akk. Donc, anti tibexsisin, wagi qqaren-as aɛenqiq. Wagi d aɛenqiq. Aɛenqiq i s-qqaren, voilà, la forme aɛenqiq. Sinon, wayeḍ il est meilleur, wagi d aɛenqiq. Voilà. Aɛenqiq, il est bien, yesɛa surtout win yesɛan cwiya n tesmem daxel. C'est vraiment formidable, c'est un fruit inégalable, akken qqaren akkenni. D aɛenqiq, c'est quelque chose de formidable. Ma d wayeḍ akkenni, yessekna, tagi nekkni neqqar-as tazeggaɣt. Tazeggaɣt. Akka tettwalim ciṭuḥ-nni ucebḥan, ciṭuḥ-nni ucebḥan neqqar-as lliqa. Lliqa i s-neqqar i ciṭuḥ-nni ucebḥan. Voilà, c'est-à-dire, yettekk-d si akkenni. Akkenni, le jus-nni d-itteffɣen d akkenni, le jus-nni d-akkenni d winna i d lliqa. D lliqa, mi ara k-ikcem akka ɣef uksum, mi ara k-ikcem ɣef uksum, ad k-yečč, ad k-isett, ad k-isett, donc, voilà. Donc, voilà, qrib ad tɛeddi tallit. Mazal, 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 akka tettwalim ar d asawen. Neḍmeɛ ad tɛeddi bac ad nruḥ ad d-nawi kra n tẓurin dihin ad iɣenni. Voilà. Aql-aken srid di Buzgan, yiwet n taddart n Buzgan imi qqaren At Sidi Ḥend Waɛli. Voilà. Qqaren-as At Sidi Ḥend Waɛli, neɣ Ayt Mizar. Donc, ad tɛeddi tallit akkenni, mbeɛd ad wen-id-sekneɣ kra n ttṣawar kan di bɛid. Ad d-twalim, ad d-twalim ayen, ad d-twalim amkan akkenni. Mbeɛd balak ad as-nɛiwed la reconstitution n la vidéo-nni akkenni, parce que il est un peu répétitive. Voilà. Aql-aɣ srid, nxedem akka waḥed n tsaɛet, voilà, 9 minutes et quelques. Mais ad teḥbes. Tugi ad teḥbes. Tugi ad teḥbes tallit. Voilà, twalam akka tekkat, tekkat mliḥ. Tekkat ugeffur. Mazal ɣer uḍar tama-nni, surtout lǧiha n At Ziki, tuɣ ɣumɣem mliḥ. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, Ncallah ad nekkes akka ciṭuḥ bac ad nruḥ, balak ad neffeɣ. Voilà. Walaɣ ikcem-d yiwen yid-neɣ, ur ẓriɣ ara anwa. Donc, c'est un direct. Yekkat ugeffur, on est coincé. On est coincé. Là-bas, ma teččem tibexsisin, ad nečč tibexsisin. Voilà. Voilà. Tibexsisin, di tmurt i tent-id-kksen. Donc, elles sont fraîches, qrib ad tɛeddi tallit. Qrib ad tɛeddi tallit. Ma tɛedda, on peut passer. Nezmer ad nɛeddi. Tebda tettenqas. Tebda tettenqas, tebda tettenqas. Voilà. Ad d-iffeɣ yiṭij diɣen. Voilà. Voilà. Akka d-tettwalim. Donc, tenqes, teḥbes, yeḥbes ugeffur. On peut passer, yeḥbes ciṭuḥ, mačči aṭas, mais on peut passer. Xeẓret tura daki, ur ẓriɣ ara, c'est quelque chose d'insolite. D'insolite, yeɛni, ɣzen-aɣ amkan-agi. Donc, ɣzen pour capter zeɛma aman. Ha-t-an lfahem akter. Voilà. Ulac anda ara xedmen akk tayna. Zeɛma xedmen s tewser, wiyiḍ sseryaxen. Voilà. Qqimet yid-neɣ. Voilà. Ass-akini ḥawleɣ-d tibexsisin. Bon, je vais partager, bien sûr, c'est pas pour moi. Voilà. Ad nɛeddi ar tama-yin. Teččur, teččur. Walaɣ yiwet n lqellet teččur. Teččur d tibexsisin. Alors, on va se marrer. Voilà. Regardez, kif xedmen abrid. Nekkni gezmen abrid. Ma subḥan Allah lɛaḍim. Voilà.